Fakta unik dunia. 1. Di Kepulauan Maladewa, banyak pulau yang digunakan sebagai resor mewah, namun, banyak dari pulau-pulau ini sebenarnya diciptakan secara artifisial untuk tujuan pariwisata. 2. Hutan bambu di Jepang dapat menghasilkan suara aneh saat angin bertiup melalui bambu-bambu yang tinggi. Suara ini dikenal sebagai suzumushi, yang berarti bel cicada dalam bahasa Jepang. 3. Pohon kuaking aspen di Amerika Utara memiliki akar yang menghubungkan banyak batang pohon di bawah permukaan tanah. Ini menjadikan hutan kuaking aspen sebagai organisme tunggal terbesar di dunia.